Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, si tawii no woodi yoga e wonɓe ɓe nder ga, wonɓe nande, haray hiɓe waawi hollude en won hiɓe nande. Na tawi hino yewteede, tanƴine wonde haray wonaaɓe ɓen yewteede, hiɓe nande, hara ɓe alaa e nande. No si tawi no woodi, hay si tawi ko gooto wonɗo e nande, min ƴettay ɗum ɗo, min ñaawa hara heddiiɓe ɓen. Salaamu aleykum. No nanaade, ustaade? Wa aleykum salaam wa rahmatullahi. Hiɗa e jam? Ko Fatima? Mi nande. Alhamdulillah, no nanaade. Ok, alhamdulillah. Ko Fatima ne? Naam, ko Fatima. Ko honto de wonɗaa an? Naam, ustaade, min ko hannde goo mi fuɗɗi on jentaade ka ɗuma ɗo. Ok, hannde goo ne? Direct on. Hari miɗo, mi yii ɗumaaji mooɗon, kono ka YouTube. Ah, ok. Donc, e jam kono eɗon nande jooni maako ɗon, eh? Naam, no nanaade. Ok, Ousmane, a nande lan? Ok. No woodi nokku goo ɗo ka windi Abdul. Mi anndaa si tawi Abdul ko wonɗo Belgique on, kaa ko Abdul goɗɗo goo mo mi anndaa, maa mo mi annditaali. Jooni ɗen waawi jokkitaade, inchallahu, ndee ɗoo yewtere meɗen, ngal ɗoo ñallal meɗen kadi. Ɗen toro Allahu Rabbal Alamin ko adii kon, yo waɗu barke e ndee ɗoo jonnde meɗen. Ousmane no gaa. Ousmane normalement ko Belgique. Si tawi himo gaa, himo waawi jaabani, inchallah. Ousmane, hiɗa e jam? Alhamdulillah. Ñallal maa ngal ko honno ngal feƴƴiri hannde? Bien? Bien. Mauvais, comment ta journée? Bien. Bien, ok, super. Ok, ko honɗum marɗen ko yewten ɗoo hannde, haray fayɓe heddiiɓe ɓen kañum kadi hiɓe waawi heɗaade, maa mokobaaɓe heddiiɓe ɓen kamɓe kadi hiɓe waawi heɗaade. Donc haray question normalement aray. Ça veut dire ko a wonɓe ɓen heɗaade ɓe fop maɓɓe, hiɓe waawi wattude hiila ko wona yewteeɗo kon, parce que question aray, haray si question aray ko on tigi jaabo kadi. Donc surtout, surtout an Ousmane, parce que haray ko min e maa on yewtude direct. Heddiiɓe ɓen kamɓe ɓe heɗoto woni pour en cas question si mi lanndike ma jaabaaki, haray heddiiɓe ɓen waaway jaabaade, inchallah, hein? Awa. Ok. Hannde ko yewteten ɗoo seeɗa ko fii, wi'en comportement ko duwaɗaa jogitaade envers tes parents, wi'en envers biro maa e baabe maaɗa. Ko comportement ɗum ɗoo wonɗen e yewtude hannde. E si tawi hiɗa annditi, en yewtiino comportement ko honno goɗɗo wondirta e baabe muuɗum, honno goɗɗo wondirta e biro muuɗum, ko honno goɗɗo wondirta e Allah subhanahu wa ta'ala, ko honno goɗɗo wondirta kadi e Nelaaɗo on. Hannde normalement ko yewteten ko honno goɗɗo wondirta e mawɗo muuɗum. Hannde ko fii mawɓe ɓen. Anndi ko wiyetee mawɓe? Mawɓe ko honɗum, like? Sifa exemple. Un exemple. Comme tes parents. Tes parents, ok. On va dire maman et papa, ne? Ouais. Ok, donc classe on hannde ko fii ɗum ɗoo woni e yewtude. Bi maana ko honno an, Ousmane, duwaɗaa jogorde biro maa? Ɓe ɓe wonduɗaa ka suudu ɗoo ñande o ñande. Ko ɗum classe on. Mi anndaa si a faami moƴƴa jooni. Ouais. Ok. Ko honɗun classe on hannde, ko honno wondirta e baabin maaɗa kadi? Ko ɓee ɗoo ɗiɗo, ko honno ɓe wondirte ɓay ɗoo wondi haray ñande o ñande bimbi e kiikiiɗe? Ko honno wondirta e maɓɓe? Ko classe on non. Tu dois l'aider avec nettoyer. Ok, aider à nettoyer. Ok, super. Ok. Acheter des trucs. Ok, donc, ɗoo wolani déjà ko wooɗaa waɗde kon an, fii waltagol biro maaɗa déjà. Ko wooɗaa waɗde kon, naa non yaa tooñu ɓe, inna aɗa waɗa e ɗum ɗo e ɗum ɗo, hara alaa waɗde. Ko wooɗaa waɗde kon, ni, ni, ni. Ko honno on watta fii wallitagol? Ni, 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 ni. Nettoyer. Nettoyer, ok. Nettoyer on lootugol paɗe maa ɗen, ka paɗe maɓɓe ɗen. Nettoyer ko sa ñaami ka ñaamuɗaa ɗon, laɓɓinaa ɗum non. Nettoyer, qu'est-ce que tu veux dire? Si mi ñaami, que je, que mi... Ah, ok, pottinaa ne? Oui. Ok, pottinaa miran on, naɓaa, ok. E nettoyage on haray ko ɗon hatti ka a layɓoyay paanin kon e koyrun kon kadi. Ka o a naɓay tun joɗɗinoyaa. Mi layɓay mo kadi. Ok, jooni non kamɓe kadi si tawi ɓe nafike, kan wiyetee nafagol? Mi anndaa. Ok, mi lanndoo awa goɗɗo ko wiyetee nafagol, tinnaten jogitoɗo nan? Awa. Mi lanndoo honno na Fatima? Mi anndaa si tawi Fatima Belgique no ga? Fatima Diallo, mi anndaa si tawi himo ga Belgique. Iyin. Hiɗa e jam? Jam tun. Ok, anndintinin innde baabe maa ni tinna tinna, ɓay meɗen marɗo Fatima ɓe ɗuuɗuɓe seeɗa. Baay ma en ko no ɓe wi'etee? Nene an. Baabin ma? Mamadou Aliou. Mamadou Aliou, ok. Ko Belgique wonɗaa ne? Iin. Ok. Ko duuɓi jelu jogitiɗaa, Fatima? 10 ans. Biro ma en ko no wi'etee? Zainab. Voilà, ok, mi anndi jooni, ok, ko biro ma en mi anndi par rapport baabi ma. Ok, c'est bien. Ok, Fatima, ko on wi'etee nafagol? Haray ko ñaamugol, mais haray ko Ñaamugol? Mais haray ko respect fii. Haray ko respect, ne? Iin. Ok, wi'ɗaa ko 12 ans jogitiɗaa, kaa ko 10 ans? 10 ans. 10 ans, ok. Merci pour ta réponse. Nan? De rien. Merci beaucoup. Ok, Ousmane, normalement, oɗo ɗimmoojo ma o wi'i, ko wi'etee nafagol ko ñaamugol, kono hara ko respectugol on tigi mo wonɗaa wowlude on, mo wonɗaa on wowlande. Mi anndaa si a faami? Ii, mi faami. Voilà. Donc, ça veut dire, baabi ma en, biro ma en ɗo, ni, si ɓe lanni nafagol. Nafagol, mi lanndo oya tinna tinna. Mariam from UK. I see you. From UK, ko wi'etee nafagol ko honɗun? Mi anndaa. Anndaa? No. Ok. Jooni jooni goɗɗo goo jaabike ɗun jooni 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 jooni. A nanaano ko jaabi kon ne? Ne Mariam? Na? Nanaano ko oya jaabi kon, ɗimmoojo ma o jaabike ɗun wi'etee ɗo Fatima jaabike ɗun jooni jooni. No, mi nanaali. Ah, ok. Mi anndaa si tawi Abdul no ga from UK kadi. Lanndo mo kanko si mo anndi. Oh. Abdul UK, daga grand. Abdurrahman Balde. Nafagol ko honɗun grand? Mi anndaa. Nafagol an kadi anndaa. Oya jaabike nani, hara alaa ga an kadi ne, ka nanaano. Nanaali. Ok. Ko wi'etee nafagol ko ñaamugol, kono hara ko respect, hara ko teddingol, sifa biro ma, sifa baabin ma, sifa kala mo faalɗaa teddinde, ko ɗun wi'etee nafagol. Mariam e Abdul. E ɓe mi noddaali ɓen kadi, ɓe tawata ɓen jaabaama nane, ɓe nanaali. Awa, mi nani. Nafagol Abdul e Mariam e kala mo tawata naanen wowlano kono o nanaali, yo eto jooni o nana. Ko wi'etee nafagol, ko innugol ñaamugol kono hara ko respect. Bi maana mo wonɗaa wowlande on hara ko fii teddingol on tigi, hiɗa respecti mo. Awa. Ok. Jooni, Ousmane. Naam. Bon, innuɗaa nafagol ngol, min, ok, bon, voilà. An si a ñaami, a pottinay ne, nettoyage on a pottinay, a yahataa tun joɗɗinoyaa kadi ne. Ii. A lawƴay mirawon kon. Ii. Ɓay ko a ñaami, kaa ko ɓay a faala tun laɓɓinde? Kaa ɓay ko a ñaami? Ɓay ko mi ñaami. Ok, si ko biro ma en non nafi kamɓe. Ɗon alaa meemude, ɓay na an. Mi faala ɗum faaminana ɗum seeɗa. Say ko kamɓe. Biro ma, ma baabe ma en ɓe nafike. Nafagol ngol en yewtii naanen ko honɗum. Ok. Ɓe nafike, ɓe lanni, mirawon kun haray ko honno? Ko ɓe ƴettu ko ɓe pottina ka, ko a pottin, ya lawƴoya ka, o, non, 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 mama kan ñaami ko an laɓɓinta. Ko honɗum wowɗaa waɗde, naa ko du'a kon. C'est pas, yani, c'est pas, honno wiyetee? Wonaa ko du'aɗaa waɗde kon, ko honɗum an wonɗaa waɗde ni, ni, ni. Ɓe biro ma en, ɓe hirtinoke, woni 10 heures, woni 9 heures kam won, 9 heures 45. Biro ma en, ɓe hirtinoke, ɓe ñaamino kiikiiɗe ɗo, dîner maɓɓe ɓe waɗanni. Ɓe ñaamaali taw. Ok, ok, ñallorma non. Yeeso ma ɓe ñaami ka haɗa ka école. Hari ɓe ñaami. Hari ɓe ñaami. Hari ɓe ñaami, ok. E kam pottinannooɓe, kaa ko kamɓe pottinno? Ko min pottinno. Machallah. Ok, lawƴugol ngol, a lawƴuno kaa o hannde a lawƴaano? Hannde mi waɗaali. Ok, bimbi non? Mi waɗaali kadi. Ok, hanki non? Mi annditaali si mi waɗi. Ok. Gasi, ça veut dire normalement ko ya e wallitagol ɓe no jeyaa e ɗum ɗon fof, ka wallu ɓe waɗugol nettoyage on. Ko ɗum firi, hein? Ii. Inchallah. Ko fii yeeso ɗum ɗon, nan? Oh. Ok. Jooni yewten fii programme men on non jooni, Ousmane. Yo mi sifano on seeɗa ko honɗum woni awa ne'anagol neene muuɗum e baaben muuɗum. Mi sifano ma seeɗa. A nande, grand? Ii. Ok. Jogito ɗon nan? Oh. Ok, jooni yewten Ousmane. Mariam, ɗa heɗaade ka e Abdul? Ɓe mi waawi ɓen sifude ɗo ni, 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 ni. Yeah. A nande ne? Nande. Ok. Mi nodda kadi hombo Fatima, biro honno jaabinooɗo nani? Yin. Ok, an kadi a nande. Super. Hombo kadi Kajjatu from on de la Côte d'Ivoire. Kajjatu, Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ɗa e jam? Hin. Alhamdulillah. Ɗa nande lan? Hin. Ok, super. La wadde ɗo yewtere seeɗa, heɗɗa moƴƴa fii ya waawu jaabagol nan? Awa. Ok. Donc, aren non yewten non jooni, Ousmane, donc, an mi sappi ɗo. Ne'anagol neene muuɗum, e ne'anagol baabe muuɗum, respectugol ɓe, est-ce que ko obligatoire, kaa ko si on hino faalaa waɗa, kaa ko obligatoire? Exemple mi landi, question mi landi. Ko obligatoire. Obligatoire? Ii. Ok, super. Ko obligatoire. Ok. Jooni non, wallit ne'anagol biro muuɗum e baabe muuɗum, heɗee moƴƴa, mi sifano on ko honno. La waɗa non pointji seeɗa, ɗi mi wolanta on fii muuɗum, on say non waɗa questionji ɗin. Point arano on, on tigi yo taw, heɗee moƴƴa dey, heɗee moƴƴa, écoutez très bien. Yo taw kala ko biro makko e baabe en makko wowli, ko yo waɗu. Manda si tawi ɗen faamu. Ko yo waɗu? In kala ko biro makko e baabe makko wowli, ko yo waɗu, wonaa yo landito. Ko mo nanaali ɗum? Mariam Yuki, a nani? Mi nani. Ko mo nanaali wonɓe ɓe nga fow? Kala ko neene an wowli, kala ko baabe an wowli, wonaa yo mi landite, ko yo mi waɗu ko ɓe wi'i lan kon. Ko mbo nanaali ko mi wowli kon ɗon? Ok, awa ko hombo nani? Min Usman. Mi nani. Ok, Usman nani. Ok, hombo kadi? Min mi nani. An hombo? Ok, Kajjatu, Côte d'Ivoire nani kanka, kala ko biro makko e baabe makko wowli ko e waɗu. Ok, woni ɗiɗo taw. Usman e Kajjatu ngarne nani ɗo ko mi wowli kon. Mi nani. Hombo? Mariam, UK, ok. Woni tato taw. Min kadi mi nani. An hombo? Fatima? Iyin. Belgique? Iyin. Ok, woni nayo. Naam, hombo kadi nani? Ko hombo kana? Ko ɓeeɗo tun nani? Eh? Ok, jooni continue, inchallah, continue. Donc, kala ko neene on tigi e baabe on tigi wowli, innuɗen honɗum, Usman, ko on tigi watta, ko yo salo? Mo waɗu. Ko yo waɗu ne? Ok, jooni mi lanndo question ɗon. Si tawii non, mi lanndo hombo, mi lanndo Fatima, Belgique. Non, non, mi lanndo Kajjatu, Côte d'Ivoire. Kajjatu de la Côte d'Ivoire. Awa. Kajjatu, c'est vrai là. Ok, innuɗen jooni jooni premier point on kon, kala ko biro ma wowli, e baabe ma wowli, ko yo waɗu tinna tinna, en vitesse. Hin, ko mi waɗu. Jooni non, j'ai une petite question rapide. Ila mari question fanɗuɗo, e yaawuɗo, tinna. Ok. Ok, jooni non si tawii ko biro ma innu kon yo waɗu, ou bien ko baabe ma innu kon yo waɗu, e hara Allahu inni wota waɗu. Ko honɗum duwaɗaa waɗde? Mi anndaa waɗude ko mo wi'i kon. Hombo, baabi maa ko wi'i kon? Ii. Ok, honno mi répéta question moƴƴa. J'ai l'impression, oui, t'as donné une bonne réponse quand même, une bonne réponse, oui, mais honno mi répéta question. Mi répète ou? Ii. Ok. Innuɗen kala ko baabe goɗɗo wowli, neene makko ko wowli ko yo waɗu. Hin? Jooni non, si tawii Allaahu inni, Alla wi'i, Allaahu, il dit, ne le fais pas, et les parents onno. Allaahu wi'i wota waɗu, parents ɓe maa ɓen inni waɗu, ko honɗum waɗata? Allaahu inni wota waɗu, parents ɓe ɓe inni waɗu. Qu'est-ce que tu vas faire? Je vais écouter Allah. Ah. A écouter Allah, t'es sûr, hein? T'es sûr à 100 %, à 50 %, t'es sûr comment? À 50 %. Comment tu dis ça? À 80? Oui. Ok. Ɗa woni sûr, réponse ma 80 %. Ok, jooni ɓe jaabi ɓe ɗo naane. Entre Ousmane, Abdul, UK, Fatima, ɓen ɗiɗo, kaa ko gooto. Hin, ko hombo woni pour, ko hombo woni contre? Ousmane, Là, je sais pas. Non, Ousmane. Ƴetten Ousmane Balde. Ousmane. Na? Kajjatu inni, wo si neene makko inni yo, yani, entre neene makko e Alla ko wi'i kon, o inni ko ko Alla wi'i kon o duwa waɗde, wonaa ko biro makko woodi kon o waɗa. A nani ɗum? Ok, réponse makko on, tu es pour ou bien tu es contre? Yani, tu acceptes, tu n'acceptes pas sa réponse? J'accepte. Tu acceptes? Ouais. Bon, bah, ok. Abdul, from UK. Abdul Belgique, so tawii ɗa ga ɗo waawi waɗde réaction, parce que mi lannoke fii maa hari alaa ga. Abdul UK. Na? Si Allah wolnima ko watta ko, si biro ma baay ma wolnima ko watta ko, ko ɗum duwaɗa jokkude. Honɗum? Si Allah wi'i ko ɗum ɗo watta, si parents ɓe ma ɓen, biro ma e baabe ma inni wonaa ɗum ɗo waɗata, ko honɗum jokkata? Ɓay inni wonde koye on tigi jokku biro muɗum e baabe mum. Kala ko woli koye waɗu. A jokki Allah. Ok. Résumé on ko honɗum heddi ɓen fof heɗo, goɗɗo jokkay parents ɓe ɓen kala ko biro ma wowli e baabe maaɗa, on tigi waɗay, on tigi waɗay à condition hara Allahu, yani hara Allahu yeddaaka e mum. Woɓɓe maaki ɗo jooni ka privé an wonde ɓe alaa nande, kamɓe ko ka Telegram ɓe woni. Bon, ka Telegram hara on waawataa nande normalement. Ok, jooni ko on waɗanta ɓe ka Telegram, miɗo waawi on jonnude lien on, lien page Facebook on, normalement on waaway suivre vidéo on ɗon, ɗon on nanay ko fayɓe ɓen yewtata kon. Tawde non haray ko onon ko voix on tun wonɗon nande. Donc, so tawi non ko ka page Facebook, normalement on waaway nande, inchallah. Donc, on watta ɗo jooni, mi naɓanay on juste lien on. E, mi tañƴin tun ƴettata tan haray. Ok, jogitee ɗon seeɗa nan, élève ɓe ɓen habbo seeɗa. Mi wallitoo ɓe ɗo tinna. Mi jonna ɓe option mo heɗagol ko woni wolde kon. Ok. Ok, normal, wonɓe ɓen fof ka communauté, hiɓe waawi juste ñoƴƴude lien on. So ɓe ñoƴƴi lien on, ɓe waawi yawde ka page Facebook direct, ɓe waawa suivude, inchallah. Ok. Jooni, ɗe waawi continuer, inchallah. Ene wonɓe ɓen ɗo, ɗe waawi continuer seeɗa. Ok, innuɗen on tigi jokkay si neene wooli, jokkay si baaba wooli, mais à une condition. Ko woni condition ko honɗum? Mi lanndo à une condition. Ko mbo volontaire jombo jaaboto. Min. Ok, Omar. Min. Min. The Bluetooth device is ready to. Assalamu alaikum. Ok. Honno wiyetee Umar? Question on. Innuɗen, en yewtiiɗo innuɗen kala ko Allaahu wi'i. Honno kala ko biro ma e baaben ma wi'i, on tigi waɗay. Woni benda ko on tigi kala, si neene ma wooli, ko on tigi dogu. Hori, waɗa tinna tinna. Si baaba ma wooli honɗum watta. Doga tinna tinna, waɗa ne. Ok, mais est-ce que condition ka condition alaa? Ka ɓe woola to waɗa tinna, condition ka alaa? Condition no woodi. Ok. Honno condition? Allah yeddaali e ɗum. Si tawi? Allah yeddaali e ɗum. Ok. Yani ko faala inde ko si tawi on tigi yeddaali Allahu e mum? Si Allah jaɓi ɗum. Ok, yes. Ok. Shukran, merci. Mais ndaa ko mbo waawi wonde plus clair aussi. Naa non Abdoulaye Diallo, kanko, Abdoulaye. Ok, Alpha, viens. Ok, ko honɗum Umar woni ɗo, de manière résumée, Umar, il a dit quoi? Je veux dire en français. Non, en pulaar. Kono haali, enen ko yo a waɗu, hara a yeddaali Allah. Enen jooni, si neene ma inni jooni, o soodana beere. Ya sonna, ok. Neene ma inni ya sonna ɓe beere, hin. Enen jooni, aduna hara a waɗaali beere, hara a yeddi Allah. Ok, hara a waɗaali, parce que si a waɗi hara a yeddi Allah ne, Allah. Ok, super. Ok, jooni non si tawi, jooni question on. Si tawi non ko ɓe inni ko yo a waɗu. Question. Biro ma e baay ma ko inni ko yo a waɗu. Allahu kadi, c'est pas dans sa désobéissance. A waɗay ka, a waɗata. Ok. Il y a une autre question, rapide. Jooni non, si tawi Allahu inni yo a waɗu. Parents ɓe ma ɓe normal ɓe inni wota waɗu. Peu importe. Kala ko woni. Peu importe. Si Allahu inni tun, Alpha, fesi si waɗu ɗum ɗo. Fesi waɗu ɗum ɗo. Et puis après, ta maman, elle dit, par exemple, biro ma ɓe inna, Alpha, non, non, wata waɗu ɗum ɗo. Ma Alpha waɗu ɗum ɗo. De préférence. A waɗa ko, bon, doga tinna tinna, tu fais les deux, ka doga tinna tinna waɗa ko Allah innu ma kon taw, ma ara biro ma taw, ka tu fais comment, tu gères ça comment la situation? Enen si ko goɗɗum no nen ta waɗu, ɓe law waɗu. Ine moɗa fof ko waɗu kono ala yiɗi moɗa. Ok. Ok, waɗa fof ne. Jooni, ok, si tawi non waɗugol ko biro ma inni kon, ça contredit directement, ça entre en contradiction avec ce que ta maman a dit. O accu mo wala ko pula, parce que woɓɓe nanta. Si tawi ko biro ma inni kon, Alpha waɗu. Si ɗum ɗon no woni no yeddi direct ko Allah wi ko en waɗu. Tu gères ça comment? Inna mi explica mo faama. Like, okay, an example, faama. Okay, ɗa hoori suumayee. Ko Allah inni a hoori ka? Suumayee. E biro ma ara 12 heures. Ɓe addana ma ñaamete, Alpha mange. Donc, ɗon visiblement, si a ñaamaali, biro ma a yeddi ɓe. Si a ñaami, visiblement a bonni suumayee ma. A yeddi Joomi, a yeddi Allah kadi. Ko non ɗa waɗi, comment tu gères? Jooni ɓay ko suumayee. Ok. Ene jooni ñaama, ɓe inni, ɓay ko nana min ñaama. Jooni si suumayee on gayni, mi rattrape ko ɗum waɗaani. Ok, suumayee lan après rattrape ɗa, hein? Ok, merci beaucoup pour ta réponse. Ah ouais. Ok. On ma jaaba, ɗon mari idée kadi. Ok, Umar, on no. Abdoulaye Diallo, peut venir. Aleykum salam. Ok, Umar, Abdoulaye Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. A nani ko ɓee ɗoo jaabi kon ɗoo jooni? Ɗimo friend maa ko jaabi kon. Like, jooni, ko imma satisfaisa biro ma e baabin ma ka suudu, imma satisfaisa Allah. Satisfaction. Oo ɗoo maa ɗum oo ɗoo. Min kono wata waɗ ɗiɗi kala. Exemple. Jonni, mi jonni Alpha exemple, min, ok, bon, voilà, Alpha écoute. Alpha listen. Biro ma, suumayee ɗa hoori. Ɓe addana ma ñaametee e 12 heures, ma 13 heures, ma 15 heures, quelque chose comme ça. Hein? Something like that. Ɓe jonna ma ñaametee, ɓe inna ma, Abdullah, ñaamu. Jooni non, si a ñaami, woyi biro ma weltoto, paykun kun no ne'i, paykun kun no moƴƴi, kun paykun ne'i, ɓe welto moƴƴa. Ok. Sauf que, si a waɗi ɗum ɗon, Allahu hiɗa, parce que inni wota ñaamu. Ko honno gérita on situation? Est-ce que hiɗa mari, hiɗa woni opinion, ko ɗo inni kon, bon, voilà, mi ñaama jooni fii nenan ko inni kon, après suumayee on lanni, mi yoɓita, ko honno gérita situation? Question a faami? Ok, c'est question. Ok. Exemple. Suumayee. You know Ramadan, right? Ok. After Zuhr, after fana on, fana on, eh? Ramadan ko from lero mba lero. Ramadan. Suumayee. From subaka to Maghrib, right? Futuro. Ok, futuro, yes. Ok, jooni non, that, on no firi, a waawataa ñaamude e 12 heures. Ka? Eh? Ok. Jooni no ñaami to biro ma soodana ma, wi'e McDonald, ma ɗum, I don't know, yani kala ko ɓe addan ma. Abdoulaye Diallo, ñaamo. Eh? Jooni non classe men on hannde, kala ko biro ma inni ya waɗu, ko ya waɗu. Kala ko baay ma inni ya waɗu, ko ya waɗu. Jooni non, en janngi kala ko ɓee ɗoo inni ɗiɗo ya waɗu, ko ya waɗu. Jooni non, ɗa hoori, ɗa mari suumayee. Biro ma, ma baay ma addi ñaametee, ñaamo. Kono gerlata. Exemple. Taw non si a ñaamaali biro ma ɓe seetinay moƴƴa, ɓe monoto moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Kono gerlata. Ka jeeju ɓe, ka jeeju Allahu ka, kono gerlata. Jeeju Allah bon, jooni haray tigi tigi de ɗo. Accu mi ñaama, mi yoɓitete on saa'i. Kono gérita tigi tigi, kono an gérita situation on. Jokka Allahu. Hay biro ma monike? Eh? Ko goɗɗo e muɗum, ko imma oɗo, imma Allahu mono, imma biro ma mono. Kono wonɗa waɗde, ko goɗɗo e muɗum. Eh? Ok. Wona e dunya yawmal qiyama. Wona e dunya yawmal qiyama. Wona e dunya yawmal qiyama. Ok. Jooni, si tawi biro ma ɓe seytine moƴƴa, ɓay ma seytine moƴƴa. Si a ñaamaali, ko honɗun watta? A ñaamay, ka a accay? That's my question. Accay ɗon. Accay ɗon? Ok. Very good. Ok. Normalement, mi lanndo question goo, mi lanndo Mariam from UK. Mariam. Na? Mi lanndo ma an kadi, ko round ma jooni. Awa. Suumayee, yani ko same question, eh? Awa. Biro ma en, e baabe ma en, bon, ko 12 heures ɓen ni, ɓe addani ma ñaametee, ɓen na ñaamu, parce que a yiɗa horaade, misal, alaa njanɗude. Voilà, ñaamu seeɗa, na buy. Jooni non, yaa haa ɓe forsa ma ñaamu, jooni non hara ɗa hoori, kono gerdata, est-ce que ko opinion hombo ƴettata? A ñaamay on say yoɓita, on say ɓay goɗɗo ko addi ɗum naane. A ñaamay yoɓita fii satisfaire biro ma, ka o a ñaamata, hay so tawi biro ma monoto, ma bay ma monoto, kono watta? Mi accay ɗon. A ñaamataa? Mi ñaamataa. Ok, very good. Ok, jooni ɗo normalement, Abdoulaye Diallo, oɗo ko ka internat go a woni, ko jaabi kon ko right. Donc, Mariam from UK, kan kadi ko jaabi kon ko right. Alpha Diallo, ko jaabi kon, bon, Alpha, la réponse c'est quoi? Normalement, si tawi Allahu inniya biro ma e baabe ma inni waɗu, on tigi waɗay à condition, condition ko gooto, condition gooto pet, yo taw haray Allahu innaali mo no, waɗaali objection e ɗum ɗon, haray himo waawi waɗde. Kala ko Allahu inni waɗu, waɗu, wota lanndo hay e gooto. Kono kala ko biro ma e baabe ma inni waɗu, ko a lanndo Allahu taw. Ko ɗum woni résumé on. Anndaa si on faami? On fof ɗum faamude? Résumé on ko honɗum? C'est des choses. Si Allahu inni waɗu, ko honɗum watta? Alaa mo lanndoɗaa. La question alaa, ko ya waɗu. Kono so biro ma e baabe ma inni waɗu, question no woodi. Est-ce que Allahu no inni hin ka inni o'o? Faami? Donc, Allah so inni waɗu, goɗɗum ko lanndal alaa, ko waɗugol. So tawi biro ma baabe ma inni waɗu, ko Allahu tun ndaarata. So inni problème alaa, waɗa. On faami fof? On daari? A faami, grand? Faami. Ok. Jooni, continue en. Huunde ɗimmere nden, en yewti won ɗon tigi kala ko biro makko wolani mo ko yo waɗu. Jooni non, huunde ɗimmere nden kadi ko yo o gollan ɓe kadi. Bi maana kala ko ɓe lanndi ko yo waɗan ɓe. O anndi no seedi innugol, Maryam, maa ɗum Daawud, addanin mi yara, on tigi yaha. Alfa, arii ɗo bo o sala, misal, o ara. Yehi waalɗaa, o waalo. Ɗum non ko obéissance non. Kono non innuɗen on tigi ɗofto. Kala ko biro makko wowli yo waɗu, ko yo waɗu. Jooni non ko wi'etee service, bi maana ko yaa waɗan ɓe, ko yaa gollan ɓe. Ko mba anndi exemple hombo jontaran ɗo, ko wi'etee gollangol goɗɗo. Ko hombo mari exemple? Min. Ko wi'etee gollangol biro mum, maa baabe mum. Min. Ok, naam, I'm listening. Travailler. Jooni so inni gollangol biro ma e baabe ma. Jooni exemple. Comme, tu dois finir avec manger, tu dois nettoyer et tout. Et Ok. Yani, nettoya ka ñaamuɗaa ɗon, sifa ɗum ɗon, ne? Oui. Merci beaucoup. Ok, Kajjat, Jallo Kajjat, a towni junngo, mi anndaa si a townu tigi tigi ka a falju. Si a townu, hiɗa waawi jaabaade. Jallo Kajjat. Awa. Naam. C'est faire les travaux ménagers. Ok. Les aider à faire les travaux ménagers. Ok. Na mari goɗɗum goo kala ko ɓeyditaa ka, c'est bon pour l'instant, ɗum ɗo jooni taw. C'est bon pour l'instant. Ok. Ko mari kadi Fatima Diallo, hein? Ouais. Fatima Diallo. Iyin. In ko honɗum woni gollangol biro, yani gollangol mawɓe muɗum en, ko honɗum? Wallugol ɓe. Wona honɗum? Wona si ɓe ñaami, ɓe haari, walla ɓe lanndintinoɗaa ko ɓe ñaami kon, kaa ko sifa honɗum? Like ɓe ñaami haa ɓe haari, ɓe lanndal ñaamete, wara walla ɓe lanndintina kon, kon kaa ko ɗum tigi tigi. Laybugol. Lawƴugol, hin. Wona honɗum kadi? Ko ɗum ɗo tun. Ah, ko ɗum non tun. Kaa ko ɗum tun anndutuɗaa taw awa. Ko fittugol suudu ndun kadi. Fittugol suudu ndun, lawƴugol, ok. Yahugol sooda piiji. Ok, yahugol sooda, soodana ɓe si ɓe faalaama. Ñaamete. Ok, naam. A mari goɗɗum goo kadi ko ɓeyta? Yoni. Honno kadi? Yoni. Yoni. Ok, Fatima. Ok, merci. Inda nane baabe ma en ko Mamadou Aliou ne? Na? Ok, ok, parce que la mara Fatima ɓe ɗo ɗuuɗuɓe seeɗa. Mi annditata voix ji mon ɗin onon. Ok. Ok, Fatima, merci. Réponse on. Mi lanndo kadi jooni, Mamadou Aliou. Mamadou Aliou, kom, ar. Question. A faami question ko ɗum? Ko honɗum woni gollangol neene mum e baabe mum? Gollangol ɓe, like. Gollugol. I don't understand. Pular wolta, Pular, eh. Ok, ya joɗɗa, ya joɗɗa. Ibrahima Sadio, ari ɗaɗan kadi. An ko wiyete gollangol? Ibrahima Sadio. In tek, in haɗo. Ben grand. Ko ɗum gollango birom e baabe mum, like, sifa on exemple. Si ɓe wolani ma goɗɗum. Ɗum on gollangol birom e baabe mum. Ɓe fittu chambre on, ma fitta suudu ndun, ok. Fatima woli ɗum nane, woodi goɗɗum ngo kadi. Jogito. Jogito. Take it. Eh? Lootugol douche on. Ok. Voilà, débrouille ke moƴƴa, Fatima wolan ɗum nane. Honɗum kadi? Tawata ko gollango birom e baabe mum, honɗum kadi? Wonjugol taabal. Wonjugol taabal ngal? Ok, super, honɗum kadi? Honɗum kadi? Lootugol paaniije. Lootugol paaniije ɗen. Subhanallah. Ok. Normalement, haɗa ko ɗum ɗon, ko wiyetee gollangol biro muɗum e baabe muɗum, ka suudu ko honɗum, ko yo taw kala ko ɓe wolani mo ko yo waɗu. Woni go'o, ko yo gollan ɓe kadi, woni kuyerwal, so yi kuyerwal no yani ko yo hoccu. So yi suudu no tuuni, ko yo fittu hanna haa ɓe lando. Na yo accu, na yo Mariam habbo haa ɓe na, Mariam fitti ndu suudu, ndaa no suudu wa'i, so hocca doga ƴetta burigol. Donc, anndi si tawi en wi'i woto on tigi sabbo haa mawɓe ɓe lando, donc, na yo ɓe lando on tigi ronka waɗde. Anndaa si en faami. Si tawi innaama jooni, hiyu tun ɗun ɗoo, no duwa lawƴe, lawƴa hara accaali haa ɓe lando. Jooni non anndi ɗun ɗon itti sikke jooni innugol, biro an wowli mi waɗu mi waɗaali. Ɗon haray no boni haa feƴƴiti. Ɗun ɗon ko no boni moƴƴa, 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 moƴƴa. Mi lando Usmaan, no mi lando, Mi lando Jallu, Jallu Kajjatu. Kajjatu Jallu, Kajjatu Jallu, Côte d'Ivoire. Oui, Oustaz. Désolée, vous pouvez reformuler votre question. Je n'ai pas bien écouté. Ok, haɗa ɗa immi ka haɗa ɗo. Mi langa. Ok. Ok, jogito ɗon nan. En inni wonde, en inni en woni ɗo nanen honɗum, yo on tigi gollan biro mum e baabe mum ka. Hii. So on tigi non gollanaali ɓe, ko honɗum haray feƴƴata, so on tigi gollanaali ɓe? So on tigi salike, ko ko wolɗen ɗo hannde. Ɗa anndi ko wiyetee éducation, ko on anndi ko wiyetee éducation, ɗa anndi ko wiyetee éducation, ɗo en pose des questions amon. Hiɗan anndi. Ok. Ka joɗɗen ɗo ni, ko éducation jokkuɗen, en janngay woni. Ko honɗum éducation firi? Yani hara ko définition raɓɓuɗuɗo. L'éducation, c'est C'est un peu comme apprendre les bonnes manières. Apprendre, hein? Apprendre les bonnes manières. Ok, merci beaucoup. Donc, on fow heɗe éducation ɗo ko ɗum wonde wolde fii muɗum, goal on, objectif ko joɗɗinen kon, woni ɓe en direct, woni ɓe ɓe wonduɗen gaa ɗo ni, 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 ni. Objectif on ko honɗum? Ko yen heɓu ko wiyetee kon éducation. Éducation non ko honɗum? Si no faalaa innen ko iwgol toɓɓere yaha e toɓɓere. Exemple, hiɗa e toɓɓere A yaha toɓɓere B. Yaani hiɗa jogitino goɗɗum ngo ko tawata moƴƴa. On tigi accita ɗum ɗon, jokka goɗɗum ngo ko moƴƴi. Like, o woowaano juulugol bimbi, ɓay non o heɓi éducation, o anndinaama jooni, ok, voilà, bimbi hiɗa duwa e juulude, on tigi hannde kadi o juula. Hino wiyetee kon éducation. Bi maana on tigi hari anndaa ɗum. Éducation wonaa anndugol janngugol ngol tun. On tigi janngay o pratique kadi. Wonaa men janngi tun men waawi. Naa men janngi tun jaka, goɗɗo juula e bimbi ka subaka. Est-ce que on tigi no waɗde? So on tigi waɗaali, haray wiyetaake éducation. Éducation on, ko honɗum battinta, yaani fii yo éducation nafu, importance heɓo, bénéfice heɓo, bénéfice français heɓo, avantage heɓo, on tigi on duwa waɗde, kala ko janngi ko yo applique, ko yo pratique. Manda sen faamondiri. En fow eɗen faamude? So on tigi janngi, Kajjatu Jallo, ɗa faamude? Usmaan, ɗa faamude? On fow ɗon faamude? Ok, so on tigi janngi ko yo pratique. Donc en janngi wonde, ok, bon, voilà. On tigi ne'anoto biro muɗum e baabe muɗum, kala ko ɓe wowli ko awa, wonaa o'o, wonaa no, ko yes, ko oui, wonaa no wi'etee, kala ko biro ma e baabe makko wi'i, condition, hara joomi meɗen yeddaaka e mum, bi maana hara Alla salaaki, hara o innal wota waɗu, woni un. Inɗen ko on tigi gollan biro makko e baabe makko. Gollangol ɓe kala ko ɓe besoin ni, ko yo o wallito ɓe. Kala ko ɓe faala, o waɗana ɓe on tigi, lootanay ɓe duuso on, lootanay ɓe suudu, lootanay ɓe salon, weƴitanay ɓe danki, ke waɗana ɓe piiji ɗin fow ka nder suudu. O waɗana ɓe haa ɓe na accirno, inna o waɗay. O waɗana ɓe kadi haa o wi'a ɓe accirno. O anndi fii honɗum? Parce que ko ɗum non Allaahu inni ko en waɗu. Kala ko biro men e baabe men wi'i waɗee, ko en waɗu. Kono condition hara dey ko watton kon, min mi innaali on accee. Misa min Allah si mi inni accu, si biro ma inni waɗu ɗum, wota waɗu. Min Allah si mi inni accu, si baabe ma inni waɗu, wota waɗu. Allah ko ɗum wi'i. O woni so wonaa ɗum ɗon non, haray kala min Allah ko mi wi'i ya waɗu, hiɗa duwa waɗde. Eɗen anndi so tawi en waɗaali ko Allah wi'i ko en waɗu, anndi ko no résultat on, ko mi anndi. Mamadou Ali, a faami ɗum ɗo, ka faamaali? Faamaali. Ok. Mi lanndo Fatima. Fatima Jallo, si tawi Allahu inni waɗu, teddin biro ma, teddin baabe ma, a inni a teddinta biro ma, biro ma inni waɗa, inni mi waɗata. Ma ɗum hay sa inna a waɗata, kono a waɗaali do. Ma ɗum ɓe inni a waɗu, a jooɗike, haa si moɗa a waɗa. Ko honɗum woni résultat on haray? Ko honɗum résultat on? Ɓay Allahu inni wota waɗu sifa ɗum, an non a waɗi. Ko honɗum résultat on haray? Haray Allahu on weltanaaki ma. Allahu weltanaaki ma? Ii. Ok, si Allahu weltanaaki ma, ko honɗum résultat on? Naam, si Allahu weltanaaki ma, ko honɗum résultat on? Haray a yahataa ka aljanna. Haray on tigi yahataa ka aljanna, honno? Ok, so on tigi yahaali ko aljanna, hara ko honto wonta? Wona e ka aduna ɗo, ka ko honto yahata? Haray. Haray ko ka yiite o yahata. Haray ko ka yiite on tigi yahata, ne? Ii. Ok. Ɗum ɗon holli wonde haray ko en eto, ko janngaa ɗo hannde, wonaa nanii tun, wonaa ko ɗum ɗo men jannguno. E ustaas en de jannuno hannde, e jaka non on tigi no duwaa ne'anaade neene mum e baabi muɗum. Voilà, jooni non on tigi janngi ko honɗum o gollitiri ko janngi ko. Wonaa en yejjito haray ko on tigi gollitir kadi. Wonaa innugol tun men janngi, men janngi tun nafataa. On tigi ko yo gollitir. Ganndal ngal, si on tigi gollitiraali ngal nafataa. Ganndal ko gollitiraangal ngal, on tigi ko maa gollitira. Enen wonɓe ɓen nder ga fof, est-ce que en faami? En faami en fof? Ok. Jooni mi jonna on ɗo challenge. Wi'e mi jonna on ɗo, honno ɗum wi'etee, ko wi'etee challenge. Mi jonna on ɗo, comment je vais dire ça? Ok. Mi fuɗɗora Ousmane. Ousmane. Naam. Ɗa waawi activude, accu kame honno, accu ɗum on active. Accu ɗum on active, honno ɗum wi'etee vocal on, voix on. Awa. Ok. Mi nodda on Abdul kadi. Abdul ɓe ɓen ɗiɗo kala, ɓe waawi activude kamɓe kadi honno micro maɓɓe on. Voilà. C'est le terme, c'est le mot. Micro on. Salamu aleykum. Ustaz. Aleykum salam, grand. Ene, grand Abdul. Ko jooni non? Honno? Min ko jooni non mi landike ɗo fii mon haa il y a longtemps. Ari mi anndaa mi nanaali. Oh, ok. Donc, woni Ousmane. Oui. Ma mère m'appelle. Ok, tu peux aller. Ina ɓe juste ɗa janngude nani, ɗa janngude ina classe ma walla nana fii ɓe faamu. Naam. Ok, Ousmane, garde micro ma ouvert, hein? Oh. Abdul, garde micro ma ouvert aussi. Abdul Ba, j'espère jooni a nani. Non. Ok, garde micro ma ouvert. J'ai une question. Abdul from UK. Na? Ok, honno garda micro ma on, kippinoɗaa honno mic ma on open, hein? Oh. Hombo kadi Diallo Kadiatou, Côte d'Ivoire. Garda micro ma ouvert. O diti? Hein? Diallo Kadiatou, manda sa immike. Ok, feƴƴen Fatima Diallo, ten retard moƴƴa. Belgique. Ok, jooni mi sikki tun. Ok, Mariam from UK, an kadi a uttude micro ma on. Na? Eɗa waawi uttude kippinaade mic ma on open, inchallah. Na. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mariam, ɗa e jam? En ba woni late hannde. Ko jooni arɗa hannde, Mamadou? Jooni jooni hewtuɗon? Ha? Ko jooni jooni hewtuɗon? From ka école ka honɗum? Na lakkol. Lakkol. Ya, late hannde, menen min fokkiti lannude Mariam. Haɗa anndaa ko 3 ne? Façon ko 4 fuɗɗi. Oh, ko 3 men fuɗɗino hannde. Donc next week on fuɗɗen 3, inchallah, nan? Hari mi anndaali. Ok, sorry. Next week on, inchallah, hein? Ok. Ɗa non continue. Ok, question an ko challenge fala waɗde. Abdul Ba. No. Ok. Abdul Balde from UK. Fatima Diallo, Belgique. Mariam from UK. Ousmane Balde, Belgique. No. No. Kadiatou, Côte d'Ivoire. Mamadou e Mariam Balde from New York. No. Lan jondi on exercice. Exercice on ko honɗum? Heɗe moƴƴa exercice on. On fof addanon lan kadi. On fof ɗon jogiti numéro jan ɗin. Exercice on ko honɗum? Ɗon nande lan? Ɓe nande on. Ok. Exercice on janngo. Janngo. Mi faala anndude, est-ce que ko hombo e hombo on julde subaka e leer? Ko hombo julta subaka e 7 heures kadi? Subaka e leer. Donc, ça veut dire, on ti wanna lan vidéo, on raɓɓude kum pot, o holla lan leer on, ka maɓɓe ton, l'heure on, o holla lan l'heure on, soit o ƴetta téléphone koto makko, maa ɗum bureau makko, holla lan l'heure on, ko l'heure hombo. O juula subaka on e l'heure, ko non mi faalaa, gooto kala waɗan lan janngo. So on tigi waɗi ka, yo addan lan vidéo on. Abdul Balde, Abdul Ba, Kadiatou Diallo, oui. Je dois faire une vidéo quand je prie. Oui, fais la vidéo quand tu pries. Oh. Normalement, ça signifie pas grand-chose pour toi, mais c'est pour les autres. Donc, y compris toi. Oh. A faami? Normalement, je sais a juulay. Min waɗa vidéo l'heure on ko min juuli kan. Subaka, hein, subaka. C'est très, very important, subaka. Te immaaki non? Yes, ko on tigi immo non, na on tigi immaaki non, ko immo. Kono ko min immaaki. Challenge. Voilà, ko min challenge, ko challenge. Oustaz, à quelle heure? Subaka. La prière de 5 heures ou 6 heures, quelque chose comme ça. Oustaz. Ok. Obligatoire. Oui, c'est un exercice obligatoire. Ko obligatoire. Ok, ça va. Ko fow yo addu. Adde ka privé am. On tigi ƴetta caméra on, like, so lanci caméra makko on, o ƴetta téléphone holla lan. Ok, Oustaz en, haray en ɗo ko 5 heures 10 julde, maa ɗum ko 20 heures julde, hino ɗo. On tigi na hino ɗo ko 5 heures maa ko 6 heures, holla lan. Donc, o waɗa caméra on, ko o fewtina hoore makko, o juula subaka on. Ko subaka on tun, wonaa fana, subaka on tun mi landi janngo. Ko mon faamaali? Oustaz, Oustaz. Yes. Haray ko juulugol subaka men waɗa vidéo? Yes, juulugol subaka on, mais condition on tigi filmo, mi yi'a o juuli, mi yi'a l'heure on kadi. Ok, Kadiatou Diallo, a faami? Kadiatou Diallo, Côte d'Ivoire, a faami? Mi faami. Ok, jooni désactive micro ma on an. Mi lando gooto gooto, être sûr hara e fow faami, désactive micro ma. Ok, Abdul Ba. Ko an e Ibrahim Tili e miñan ma. E honno jaaja oya on? Hajja. Hajja. Yes. O filma caméra makko, o filma téléphone, o holla lan l'heure on woni go'o, o juulana lan subaka on, addana lan kadi une vidéo. O addana lan ka téléphone. So tawi WhatsApp gollata, parce que har vidéo gasa juutay, yo waɗana honɗum, yo waɗana lan ka Telegram. C'est très important, c'est un exercice pour vous trois. Donc, ɗa waɗi désactiver micro ma on kadi. Normalement, tu peux partir. Comme tu peux rester, à toi de voir. Awa. Jacques est libéré maintenant. Wa alaikum salam. Ok, Fatima Diallo. Oui. Fatima Diallo, ko honɗum duwaɗa waɗde subaka e l'heure? Filma téléphone ma on, holla lan. Hino ɗo subaka on, hino ɗo ko 5 heures, ko 6 heures, min subaka on ko 5 heures ma ko ɗon noddinte. Awa. Juula subaka on addana lan ka Telegram, sa yaha ka, wata ka WhatsApp, addan ka Telegram. Donc, mambiro ma ɓe jogiti Telegram an on. Ma ɗum baabi ma, goɗɗo ma ɓe jogiti. So tawi ɓe jogitaaki, ɓe addana lan, mi naɓana ɓe Telegram an on. Awa. Ok, fiyu non wota on yejjutu waɗe alarme. So waɗi alarme, normalement on annditay. Alarme on immina, inchallah. Fii haa wowton. Ok, jo Mariam from UK. Na. A nani an kadi? Mi nani. Ok. Waɗu alarme. Waɗa alarme, fii wota yejjutu ma, fii wota weeto. Ko 3 heures juulte, waɗa 3 heures, 00. Immoɗa, wan, holla lan téléphone ma on, l'heure on, ɗum woni important. L'heure on tigi ma holla lan l'heure on, fii ma anndu hii ko l'heure ɗo juulde. Miɗo anndi on fof ɗon juulde koy, miɗo felliti. Problème kon to woni, est-ce que ɗo juulde l'heure? Kono non duwaɗen fixude. Yeah. Non non duwaɗen fixude. Anndi éducation innuɗen, ko on tigi accutu ko jokkuno tawa moƴƴa, o jokka ko moƴƴi kon. Donc, non joɗɗinen, so tawi en janngay to ñande, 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 en alaa appliquude, en alaa exige application kadi, nafata. Donc, mi exige application on, kon fof. Waɗa alarme fiya immo, filma téléphone ma, mi yi'a l'heure on hii, ko 6 heures ni, ma ko 5 heures ni, juulana lan subaka on, addana lan ka Telegram. Ma ka WhatsApp, normal ka WhatsApp yahata, addu ka Telegram. Oh, ok. Mi naɓay WhatsApp. Ok, so WhatsApp yaha, adda ka Telegram, inchallah. Oh. Ok, mi accitii ma an kadi, a luttude, a waawi yawde, ɓuran ma o. Abdul Balde from UK. Naam. Ko même, ko same, an e honno Mariam. A faami? Ok. Mi accitii ma Ousmane Balde, a faami an ka grand, ko gootum. Donc, addana lan vidéo, l'heure on to waɗa alarme ka téléphone ma, ma ɗum ko tablette ma fii wota yejjutu. Awa. Fii ya immoto tun ya salligoɗaa, holla la leer Oustaz en. Ok, hino ɗo vidéo mo lanndi ɗon on. Hino ɗo ko 5 heures maa ko 6 heures ni, hino mi immike. Haray hino ɗo miɗo julde subaka on mi naɓana on. Dara téléphone kun ɗa juula haalana addanaɗa. Awa. Ok. Janngo na fof addu ara ngadda lan, c'est très important. Janngo mum men vérifier téléphone an. Awa. Donc waɗa le premier à envoyer on sa vidéo nan. Awa. On non haɗi ko Ousmane, ok. Kadiatou Diallo de la Côte d'Ivoire, déjà en faamondirino an, en faami. Ok, Fatima Diallo, mi sikki en faamondirino ne? Naam. Ok, jooni mi sikki tun. Ok, Mariam e Mamadou. Naam. Ko honno wayi taw? On hayfani on buy, haɗon nawnuno? Ok, on fof on immike jooni, ka no woodi mo immaaki e mooɗon? On fof hayfani on fof? Ok, on ñaamuno hannde moƴƴa ka seeɗa, ɓay ɗon nawni? Ka on ñaamuno buy ɓay on ndikki? Min ndikki. Seeɗa. Min mi ñaami seeɗa. Ok, Mamadou, an ko seeɗa ñaamunoɗaa? Hee. Ok. Jollan jooni non exercice. Exercice on ko honɗun? Ko jooni mi itti koƴe. Ah, ok, right. Jooni ɗon koƴe from gila bimbi? Ɗun non ko Mamadou. Ok. Na jooni mi itti koƴe, neeɓuno. No ko jooni, ay, mi jooni mi itti koƴe. Ok, anyway, ko jooni ko neeɓi, ok, anyway. Problème alaa. Yo Muhammad e Mariam, la mar exercice mo jonni on ɗo ko same, ko mi jonni kon ɓee ɗo. Mi sikki tun New York ko 6 heures gasa 15 julde. Ko ɗo hannde ko leer mo julde? Hodde. Ok, lanndo biro ma en on sabi wolante. Donc, Mariam addana lan vidéo on, Mamad addana lan vidéo on. Leer kay mi ɗon ɗon. Waɗe alarme woto on yejjitu. Hollo lan leer on, mi hiya leer on, juulon kadi subaka on addanon lan. Oh. Exercice. Wait, wait. So we have to film us when we do the Yes. En faamondiri? Ok, awa. Mi acciti onon kadi ɗon waawi yahude comme ɗon waawi luttude, ɗon ko ɓurani on wo. Donc, heddiiɓe jooni haray en normalement, inchallah, haray vendredi, samedi kala. Hiɗen mari sifa nde ɗo jonde, kono ko waɗaande normalement, spécialement fii fayɓe ɓen. Ko normalement gila samedi aroowo, haray jonde no woodi fii fayɓe ɓen, no woodi fii mokobaaɓe ɓen kadi. Haray leerji ɗin ko leer wowɗi ɗin, haray en anndintinay ɓe, haray woɓɓe goo ko jooni jooni hewti. Woni ɓe ɓen ka Telegram, haray juste si ɓe naati ka groupe meɗen, honno ka communauté meɗen, ɓe ñoƴƴay tun rejoindre, ɓe waaway rejoignude e yewtere nden. Amma wonirɓe ɓen wona ka réseaux sociaux, jono Facebook maa goɗɗum goo, yahay juste ka page Hatim Bari Égypte, normalement, o waawi yiide vidéo on ɗon, o waawi suivre en direct vendredi, samedi kala. Voilà, maa ɗum lien Zoom on ka naɓiti normalement ka groupe aji, haray heddiiɓe ɓen kañum ka waawi nafitorde gila ka groupe aji ɗon, inchallah. Haray si hewtii ɗo, en darno ɗo yewtere men, inchallah. وما كان فيه من صواب فمن الله وحده، وما كان فيه من خطأ فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء. Haray si tawi ko ko mi yewti ɗo sawaaba no ton, haray pellet wona wakkilaare am min, ko Allahu tun woni ko newnan lan ɗum ɗon. Si tawi non faljere no ton, haray ɗum ɗon ko e am min waawata iwrude, maa ɗum e sheytan. Allahu e Nelaaɗo makko haray no woɗɗitii ɗum ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.